I get a feeling it's going to be a riot. I don't read the newspapers because they all have ugly prints. Oye, ¿qué pasa? ¿Cómo la huevada, chino? ¿De qué, pues, Miguel? Tienes que refilar, pues. ¿Estás loco? Tú no jodas, loco. ¿Cómo? Si esta es mi zona, pues, ¿qué es lo que te pasa? ¿Qué zona? No jodas, loco. ¿Cómo? Esta es mi zona, que tú tienes que refilar más claro. Yo te voy a refilar, no jodas, loco. Déjate, huevada, déjame fumar tranquilo. Yo soy el que manda aquí, no, que viene que... Tienes que refilar más claro. No, no jodas, loco. Déjate, ¿cómo que no tienes que refilar? Mira, tienes que refilar. No jodas, que no me jodas. ¡Ay, no, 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 no! ¡Es una broma, chico! ¡Es una broma! ¡Ah! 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 ¡Hasta la gana de fumarse me quitó! ¡Mío! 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 ¡Chino! ¡Me la vas a pagar! ¡Mío! ¡Chino! ¡Me la vas a pagar! ¿Y tu papá? Está arriba. Está arriba. Dile que venga. ¡Papi, te llamo Chino! ¿Qué pasa? ¡Te llamo Chino! ¿Cuál Chino? ¿Tu marido? ¿Cómo es gordo? ¡Óyete, loco! ¡Aguántate ya! ¡Ya abajo, Chino! ¡Aguántate! ¡Pila! ¡Oye, mi pana, Chino! ¡A los chances! Permiso, muchacho. ¿Qué más, Chino? ¡Qué pana, brother! Oye, este gordo los años, locos. ¿Y cómo así por acá, Chino? Vengo piteado de zona, mi viejo. Habla bien. Simón, güey, no hay un camellito por ahí, un pinto por ahí, una movida que hacer. Oye, acá tengo unos panas que son propios. O sea, vamos, pues, loco. ¿Ah? Oye, y de paso voy a botar esta huevada. La pena, tranquilo, que acá no vamos a ganar un billete bueno. ¿Cómo es contigo? Oye, ¿qué es el Chino? Allá con el ronco. Allá viene. Allá, Simón, vamos, Chino. ¿Cómo es, Chino? Gordo Julio. Habla con mi pana el Chino, te lo presento. Chino, el Chino. ¿Y en qué tiro viene tu pana? Hacer un camello acá. Oye, man, es la verdad, loco. Hay que probarlo. Man, es la verdad. Ya, mi pana, cuando quiera y donde quiera. Yo soy de vera y ahorita ando chido. Si no hay nada, yo me la saco. Sí. Ya le dije, hay que probarlo. ¿Y? No. ¿Cómo que nada? ¿A trabajar? Aquí un rato, descansando. ¡A trabajar! ¿Quién necesita plata? ¡A trabajar! ¡A trabajar! ¿Qué es? ¿Y vos lo volvió? ¿Entonces la puta de tu pana? Oye, mi pana es un atracador bueno allá en zona. Pero tiene una buena corrina, lo que pasa es que manda piteado, loco. Oye, si es chico como te pinta, vete a ponerte a prueba. Cuando quieras, loco.
Tranquilo, esto no habla serio. Qué la pena, pues, bueno, eso no está pintando de malo este mal, hay que verlo como es. Dame, para, yo soy la de ver, si tú quieres ahorita mismo te planifico un robo, loco. ¿El que planifica? ¿Quién soy yo? Ya, pues, loco, no sé de una vez, pues, yo tengo el pito, vas. Yo tengo el pito, vamos, en el camino les explico. Ya, pues. Mi amor, esto nomás, pila, Michael, ahí es el dueño de las cabinas, caigámosle. Simón, ese man está hecho. Bueno, muchachos, ustedes le caen por el frente, nosotros le caen por atrás. Pero pila, pila. Ya fue, que fue, vamos, manos a la obra. Me robaron. ¿Qué pasó? Me robaron. Vistes por baboso. ¿Y ahora cómo hacemos para pagar? ¿Cómo te vas a dejar robar? ¿Sí ven ese carro que está ahí? Está de peluche, loco. ¿Ah? Me gusta. Lo quiero para mí. Buen hay pruebas, loco, para ver si te debes. Te vas tú. Tú y tú. Quiero ese carro para mí. Yo camino solo, loco. Que se van los tres, te digo. Escucha, yo camino solo. Oh, chino, llévame ahí. Aguántame, ya ven. ¡No lo mate! ¡Déjalo nomás! ¿Qué más, Macondo? Aquí, hermano. Pues, ¿sí viste los males que me robaron ayer? ¿Dónde paran esos males? No, para otro peso, pasa, papá. Ah, ya, pues. ¿Qué fue, Michael? ¿Si le vas a dar la plata a Tino? ¿Qué le va a dar plata a ese man? Nosotros fuimos el que robamos. Oh. Ah, pues entonces, haz el reparto, pues. ¿Qué fue, chicos? ¿Qué tal? ¿Y Checa? La vieja no le dio permiso. Uy, qué pena. Ya, pues, chicos, yo también quiero vacilar. Presten, ya, pues. Ya, pues, anda comprando una cajetilla de tabaco. A ver, toma. Está la billetera que le robamos. Apúrate, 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 toma, pues. Toma. El vuelto es para mí, eso sí. Ya, te fuiste rápido, tres. Ahora sí. ¡Así lo quería encontrar! ¡Ladrones de mierda! Eso les pasa porque no saben con quién se metieron. Ayer me robaron, ahorita me asaltaron, cuatro manes. No, lo serio es tu carro, loco. Se me lo llevaron esos giles. Habla serio. ¿Y no sabes quiénes son los manes? Son cuatro manes. Uno le dicen el Tino, al otro le dicen el Ronco, Juanito. ¿Tú lo muerdes a los manes? Cuatro manes. Yo solamente lo conozco al Tino y al Ronco. Sí he escuchado a esos manes, pero yo sé dónde para. Por lo... ¿Dónde para, Juanito? Dime, pues ayúdame con eso. Los manes paran acá donde la Johanna, o si no acá en el Talibán chiquito. Pero más fijo, los manes fijo, pasan donde la Pantera, bro. Si quieres, vamos a verlo. Juanito, colítame. Yo los quiero quebrar a los manes. Vamos, no quebrarlo de pecho. Tú sabes que te colito hasta la muerte. Tú sabes que tú eres mi hija. Confía en mi pana. Aquí cargo un fierro justamente, ¿ves? Se fue. Se fue, Juanito. Se fue. Bueno.
Tino? Todo bien, mi disculpa. Julio. Oye, la plena, Chino. Me disculpas. La plena que está bonito este lugar, ¿cómo se llama, loco? Aquí, donde la pantera. Está todo bien. Esas culebras se las mata. ¿Qué le iba a matar? Que a ti te daba la gana, porque tú me lo ordenas. Yo hago lo que hago cuando me da la gana, loco. Tranquilo, chico. A mí nadie me mata, loco. Tranquilo, loco. Más claro, para tu billete, loco. ¿Más plata? ¿Más plata de qué? Pues el carro que me robé anoche. Tranquilo, tranquilo. Habla en serio, chino. Ya, pero no se lleve, hermano. Vos, vamos a hacer la movida, vos. Yo tengo un pito bueno que da un material bien rico, loco, va. Ya, pues, loco, vamos. Ya, pues, cuidado con la gorra. Vuela, está. Es para ir por esa huevada. Pues, Tino, tú le vas a dar más plata a esos manes. ¿Estás loco? Déjalo más, que cuando venga, le damos chicharrón. Eso, ¿no? ¿Y cómo es la cosa, Juanito? Ah, todo bien, me paga. ¿Y qué? Ahora sí, hable, tú eres maldecido. ¡Aguanta! No sé el pelado, despacio. Allá. Oye, Pirulino, sí, mi jefe, dígame. Sí, mi jefe. Oye, lo vamos a hacer chiquitín con el más que viene allá, quiero que me lo tarzane. Ya, pero ya, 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 no, jefe, ya. Salud, jefe. Que frío, ya. Pero ahora, ahorita, vale, ahorita. Ahora, chiquitín, con la pila. Ah, el man es. El man es el pelado, ¿eh? Una con billetes, se pelaba. ¿Dónde se va? Va,
como le son hasta las huevas. Pues ese cachete es propio, ¿ah? Dale. ¿Sí o no, pelá? Y eso es la gente que me gusta, puñales. Yo estoy bien. Oye, ¿todo bien? Yo bien, mi bien, todo bien. Ya, pues, ¿cómo hablamos? Oye, ¿cómo hablamos? Oye, porque aquí la pelota. Más que acá lo tenía, la chiquitina tenía. ¿Sí? Oye, chiquitín, la plata. ¿Qué billete? Aquí está todo. Ya, me da espacio. Ojalá, ya. Ahí está todo, ahí está todo. Ya, todo bien. Oye, cachacho, en el túnel nos vemos. Nos vemos ya en el túnel. Todo bien, tranquilo, muchachos. Ya, ya, ya. Cuidado con las fallas. Ya, ya, ya. Todo bien. Oye, gordo. Habla. Oye, ¿para qué vacile ahí usted? ¿Qué? ¿Sota me va a dar? Ya, piñaño. Posi. Toma pelada. Coja tina ahí. Mira la tina. Si eres estúpido, loco. Oye, habla serio, pues. Seas bobo, a la mujer no se le da la plata, no seas riñaños. Oye, habla serio, chino, como la mujer. Siéntate, loco, siéntate. Que así vamos, chino. Chucha, siéntate, locos. Qué estúpido de plata a la mujer se la vacila, que la tiene aquí, pero no se le da plata, de vuelta rápido. Oye, chino, habla así, chino. Ya, ya, no, ya, tranquilo, bueno, tranquilo. Aquí vacilamos los dos, con la misma. Aquí la pelada, aquí la pelada, mando. Mi amor. Qué buenas noches, que nada. Estoy harta todos los días de la misma situación. Que limpia aquí, que barre allá, que el uno grita, que el otro berrea, que el otro chismea. Ya me estoy cansada ya. Razón tenía mi madre cuando me dijo que no me casara contigo, pero yo no sé qué estaba pensando, que te fui a pedir 5 muchachos. Ah, o sea que yo sí estoy contento de haberme hecho de una mujer gritona, celosa, histérica, que de todo haces problema. Y además que pares como cuy. Ah, como cuy. Celosa e histérica. O sea, si estás tan harto de mí, ¿por qué no coges tus cosas y te largas de una vez? Eso es lo que voy a hacer. Lárgate. Buenas noches, papá. Buenas noches, mamá. ¿Y tú dónde vienes? ¿A cómo harás llegar? Vago, sinvergüenza y mantenido igual que tu padre. ¡Ya te le vas a cargar al otro! Cuando corrijo a mis hijos, tú no te metas. ¡Cállate! Me robaron la maleta, me robaron, papá. ¿Te robaron la maleta? Sí, robaron. Vienes con tus cuentos porque llegas a esta hora, sales ahí de la tarde al colegio. No. ¿Y dónde te habrás quedado? ¿Dónde? ¡Te largas a buscar la maleta! Estaban armados, papá. Estaban armados. ¿A dónde la tendrás? ¡No es que tengo que ir la maleta! ¡Muévete! ¿Eso es lo que tú causas? ¿Te sí, por mi culpa es? Ah, que pones mal ejemplo aquí, soy yo. No, la que grita, la que hace relajo, la que hace escándalo, eres tú. Ah, yo. Te dije que estás cansado de mí, que te cojas tu cosa y que te largues de una vez. Déjame tranquilo, lárgate, que me voy a bañar mejor. Lárgate. ¿Qué te pasa, hijo? ¿Por qué lloras? Doña Panchita, en antes me robaron. Tú eres el 9 del barrio, ¿no? Sí, soy el hijo de la señora Lorena, pero me dijeron que lo que me habían robado son de este barrio. Yo vi cuando te robaron. ¿Usted me vio? Sí, pero la maleta la carga el chino. ¿El chino? ¿Y quién es ese chino? No te metas con él porque anda armado. Es peligroso. Igual yo tengo que recuperar mi maleta porque si no me van a entrar en mi casa. Por favor, te pido, no te metas con él. Anda armado, es peligroso, te puede hacer algo. Igual yo tengo que recuperar mi maleta. No, hijo, no te vayas. Ay, Dios mío. Óyete, loco. Oye, dame mi maleta. Loco, ¿qué te pasa? Oye, loco, ya, ¿qué te pasa, pues? ¡Oye, chino, pártelo en la cabeza! ¡Pártelo! ¡Pártelo de una vez! ¿Qué te pasa? ¡Dale, dale, dura, ya pues! ¡Maleta! ¿Qué maleta? Maleta, soy estudiante, tenía la maleta. ¡Ah, eres estudiante! ¡Sí! ¿Ah? Muy sabido, muy sabroso eres, ¿no? Muy arriesgado, te he pegado vos. ¡Qué loco, qué loco eres! ¿Sabes qué? De aquí en adelante, solo porque me das la gana, vas a pertenecer a mi banda. ¿Me estás escuchando? ¿Qué banda? ¿Ah? ¡A mi banda también! Banda, ¿me estás escuchando? ¿Ah? ¿Ah? Gordo, llévatelo al túnel a este man y enseñale a ser hombre.
La plena. De aquí en adelante vas a robar para mí. Ya sabes. Párate. Lleva tu huevada. Oye. Camina, camina. Oye, si escuchaste, loco. Si acá nos vamos a túnel. Camina, camina, loco, camina, vámonos. Un tubo bueno, ¿sí o no? El asalto estuvo recontra templado, sí, ¿sabes? Pero ¿sabes lo que no me gusta? Que nosotros cogemos y el chino se lleva todo. Eso es lo que no me gusta, mi pana. Hay una cosa, este pirulín. Sí. Pero el man es el que da la clave. El man es el que nos da las pintas. Yo sé, pero mano, tampoco no es así. Por todas maneras, cualquier un billetito más encima. Pero no das miseria, date cuenta. ¿Qué tú dices, chiquitín? Oye, pirulín. El chile es chévere, el man, busca la pinta. Por el man, por el man. Estamos dando un pepito, estamos vacilando. Que el chino es el duro, que a mí también me respeta, va a ver. Todo bien con su man, va a ver. Tranquilo. Oye, Checho, tranquilo, déjalo al pelado, suéltalo. Tranquilo que... Una caricia, colorado, sí, ya, gordo Julio, guarda esa movida, gordo Julio. No, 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 no. Guarda esa movida, gordo Julio, tú sabes bien que te me lo cogimos, gordo Julio. Tú sabes bien que te me lo cogimos, hijo. Oye, habla en serio, loco, ¿sabes quién es este pelado? Sí. Este pelado se le paró al chino, de verdad. ¡Al chino! ¡Al chino! La plena, de verdad, ¿sabes qué? El chino lo recomendó para que se una a nuestra banda, locos. ¿Cuál era Colorado? ¡Se un chiquiquito! ¡Ande para los más! ¡Chencho! ¡Malo con la falla, Colorado! ¡Vale, ahí! Oye, todos los más ganan conmigo, ¿sabes que se lo respeta, tranquilo? Dale Colorado para que jale ahí. Esto es pura mango. La luna te pone. Así la bonito, Colorado. Así la bonito que este ya sabe. ¿Tú sabes quién es, pelado? Así la bonito. Oye, cállate, loco. Tú estás hablando demasiado, loco. Es una falla, una falla, una falla. Dale Colorado, todo bonito. Te estoy entregando ahí, man. Esto es la que te pone. Oye, Suba, presta dos bielas, se dice.
Y suba, no tengo vida más. Ya, gordo, todo bien, pero te voy a pedir un favor. Habla, ¿cuál es? Dile al chino que no me haga relajo, que no haga problema. Pues tranquilo, mamá, que el chino está hecho, tiene alta plata, viejo, te va a pagar esa viera que te debe, loco. Tú sabes muy bien, gordo, si así es para el chino, no importa si no me la pague, pero que no haga problema. No te preocupes, todo bien. Nos vemos, loco. Ya, onda, todo bien. Ya, chino, aquí está todo bien, la. Todo bien. ¡Hola, chino! ¡Vamos a darte, chino! ¡Cogimos más afuera! Zapatos, arena, plata, trabajamos. ¡Habla bien! ¿Qué estás hablando, chiquitito? ¿Qué estás hablando? ¿Cómo hablas? ¡Mira, mira, te estoy diciendo! ¿Qué estás diciendo? ¡Mira, ahí! ¡Habla serio, chiquitito! ¿Qué estás hablando? A ver, a ver, a ver, tranquilo, chiquitín, ¿cómo hablamos, cachete? Cachete, dice que hemos ganado, pues chiquitín, no hemos ganado. ¿Cómo hablamos, piolino? Todo bien, chino. Chino, todo bien, si no pasa nada, yo chiquitín que está hablando tortera. ¡Dale! ¿En serio, chino? Ya, chino, tranquilo nomás, chino, toma. Coge, coge. Mira, es que esa es, loco. Usted trabaja es para mí. No para él. Es tu madre. Eso no es, cochino, eso no es. Hola. Hola. Aquí yo me voy a cambiar el trabajo. ¡Parájate! Tu madre vuelve a decir lo mismo y te mato. Pues anda con la falla ese pirulino chino, anda así. ¿Sí ve lo que me dijo? Sí, ya lo vi. No me que pegarles ahí un tomazo, mamá, si sabes. Mira, ya tengo el dueño de esto. A la serio, ya sé cuál es. No se lo cuentes a nadie, dale vuelta. Todo bien. Es obligado a pertenecer a una banda delictiva, en la cual aprende lo que es el mundo de la droga adicción. Pero todo esto se lleva a un solo camino, creo que el final. ¿Dónde está el dinero que tenía en el pantalón?
Me han cogido el dinero del pantalón. Y ya buscaste bien. Cada vez que llegas borracho, pierdes las cosas y te haces el perdido acá. Ya estoy cansado. Siempre me pasa lo mismo. Últimamente se me está perdiendo el dinero del pantalón. Ah, sí. La semana pasada yo dejé la plata de la comida aquí en la mesa y de aquí desapareció. ¿Cómo se va a desaparecer si aquí no hay ladrones en esta casa? ¿Quién se está cogiendo las cosas entonces? ¿Sí hueles? Eso huele como a caucho quemado. Sí. Eso es droga. Y viene del cuarto de Andrés. ¡Oye, pero qué haces! ¡Míralo a este! ¡Fumando droga en el cuarto! Tranquilo, veterano. ¿Quién te ha enseñado a fumar? ¿Quién te ha enseñado eso? ¿Tú has aprendido de quién? O sea que tú eras el ratero que te robabas la plata, ¿verdad? Sí, sí, está bien. Yo soy el ratero, soy el ladrón, soy el drogadicto, pero todo esto por culpa de ustedes. ¿Pero por qué? ¿Por qué haces esto? ¿A quién has aprendido eso? Yo te he enseñado a fumar. ¿Tú me has visto fumando alguna vez? No, pero dime si alguna vez me diste amor. Cuando tenía algún problema, me ayudaste, no me ayudabas. ¿Pero por qué? ¿Por qué nos hiciste esto? Es que tú alguna vez me diste un abrazo, me diste cariño, me fuiste a representar a la escuela. Por la culpa de ustedes es que estoy así. ¡No le hables así a tu madre! ¡Tienes que respetarnos que somos tus padres! ¿De qué respeto vienes a hablar tú? ¿Acaso tú, cuando yo era pequeño, me regalaste un juguete, me diste un abrazo? Y por un juguete, por un abrazo, por eso te vas a hacer drogadicto. Esas son las amistades que tienes, por eso te has hecho, saliste del colegio, ya no estás estudiando, y ahora eres un alcohólico, un borracho, eres todo. Pero todo es tu culpa, porque ni siquiera ni en Navidad me dabas un abrazo, te ibas a tomar con tus amigos. Mientras yo estaba aquí solo en la casa con mi madre. ¡Eso no te justifica para que te hagas un drogadicto! ¡Te me largas de mi casa! Me voy. No lo trates así, hijo, por favor, no te vayas, perdóname. No, déjame, mamá. Ya es tarde para pedir perdón. ¿No te has dado cuenta que ya soy un hombre? ¿No te das cuenta que ya soy un hombre? Si eres un hombre, entonces te largas. Anda a trabajar, anda a ganarte tú tu dinero para tus vicios. ¡Lárgate! Si bien por tu culpa se fue Andrés, ahí está lo que tú causas, ¿sí viste? Sí, está bien que se vaya si es un alcohólico, es un drogadicto. ¿Para qué quiere un antisocial en mi casa? ¡Para que le dé mal ejemplo a los hermanos! ¡Pero es nuestro hijo! ¿No entiendes? ¡Puede ser nuestro hijo, pero ya no lo quiero aquí en mi casa! ¡Siempre me quitas lo que más quiero! ¡Te odio! ¡Por eso te odio! ¡Para que se vaya nada que voy a hacer! ¡Yo te odio! ¡No, mi amor! ¡Mi amor, por favor! ¡Uy, no! ¡La chino pira, la chino pira! ¡Qué malo se fue, puta! ¡Mira, chino! ¡Se fue, puta loca, que abaca! ¡Por el duelo! Habla gordo, la china. Va a matar a unos manes, ya mismo viene. Háblase. Señora Lorena, vecina. Vecina, por favor, don Bolívar. Don Bolívar. Ay, vecina. ¿Qué pasó? Su hijo. ¿Mi hijo? ¿Qué le pasó a mi hijo? Allá está, con unas pandillas. ¿En dónde? Anda el armado, se van a matar. ¿Dónde? ¿Cómo? Acá, vamos, vecina. ¿Dónde? Vamos, vamos, vamos. ¿Pero qué pasa? ¿Dónde es que va? ¿Dónde se la lleva a mi mujer? Es nuestro hijo, que tiene problemas acá atrás. ¡Ah, esas pandillas! ¡Eso es a diario, esos problemas! ¡Una pelea con pandillas lo van a matar, va! ¡Anda, si quieres, anda con no, tu marihuanero! ¡Anda a verlo tú, si quieres! ¡Acompáñame! ¡Lárgate tú sola! ¡Cómo no sé! Tranquilo, chino, no me mate. Tranquilo, chino. Tranquilo, chino. Tranquilo. En la zona del chino, nadie se mete. Ya, chino, no me mate. ¡Quédate quieto, pelado! No me mates, no me mates, tranquilo. Qué tranquilos. Y ahora. Lorena. Ay, por Dios, Lorena. Lorena, ¿qué te pasa? Don Bolívar. Don Bolívar. Don Bolívar. ¿Qué pasa, señora, que no deja de ser chismosa? Por favor, déjeme hablar. Mire, le acaban de dar un tiro a su esposa. ¡No! ¡No me vengas con eso! ¡A mi mujer! Sí. ¡Por mi culpa yo la dejé ir sola! Ya me voy a otras tierras lejanas. Por mí.
hermano, luego. ¿Qué fue, mi hermano? Todo bien, mi papá. Todo bien, ya. Todo bien. El chino dice que le mande una sota, dice. Oye, pero ya sabe cómo tú le gusta el mal. Ya, ya, es que le pila y boca. Pila y boca. A ver, que cuidado, que está tambaleando esta nota. Ya, de preciosa, que el chino no te manda con otra vida. Pila, pila. Original. Pila, pila, hay que estar boca. Está para ahí, pues ya, año. Toma ya. Toma ya. Bien, verás, oye, Barbón, mándale bien, verás, que el chino te viene a pitear después. Sí, para el man, puta, ñaño, todo bien, ñaño. Ya chévere. Era ñaño, ya chévere. Vamos, chévere, pila. Ya, chévere. Por ahí la ley. Ya, todo bien, ñaño, cuídate, ñaño, ni me conoces ni te conozco, ñaño, ¿ah? Mira, Piruli, bien creído que el barbón que será para el chino. Que cada que el barbón le nombran al chino, el man te despacha bien, ponte pila. Oye, ponte pila que ya está amaneciendo, vamos. Vamos, vamos. Está rica esta rifa, hoy. Estamos colorados. ¿Qué fue, chino? ¿Cómo es, año? ¿Qué fue, año? ¿Qué tal? Puta, bro. ¿Qué fue, chino? ¿Cómo es, Pirulino? Malonchance, ñaño. ¡Ay, demonio! ¿Todo bien? Oye, ¿y la amanecida? Sí, ñaño, aquí vacilando el partido. Que a mí no se duerme. Colorado, mi más sentido pesa, mi bro. ¿Estás serio? ¿Qué chucha te pasa? Oye, ¿en qué tiro, loco? ¿Qué te pasa aquí? Oye, chino, se murió con la mamá del Colorado, chino. ¿Qué tú no sabes? Oye, habla serio, loco. ¿Cómo? ¿Cómo así? ¿Por qué? ¿En serio, chino? La banda del tuerto, cuando tuvimos pila, esa banda la mató a la madre. El día que tuvimos pito con la madre. El día que tuvimos pito con los males. ¡Hala bien, loco! En serio, el mal la mató. Y ahorita está en el cementerio. ¿Tu mamá está en el cementerio? Habla serio, ñaño. Serio, ñaño. Oye, oye, Colorado. Oye, tú se vienes a contar con el bar, Colorado. Oye. Tu papá. Mira, ahí está, mira. Lorena, mi amor. Perdóname. Por mi culpa estás muerta. Ahora Andrés está más destruido que antes. Anda más en las pandillas. Y si no fuera por tu hermana, no sabría dónde dejar mi hijo. Ella nos está ayudando con eso, mi amor. Violín. Tenla en un buen lugar. Y perdónale si algo malo hizo. Pero tenla en el mejor lugar del cielo. Lorena, perdóname, mi amor. Te juro, mi amor, te prometo, mi amor, que voy a hacer lo imposible para recuperarlo a Andrés, para sacarlo de las pandillas, para que vuelva a vivir conmigo y volver a formar la familia. Y tú nos acompañes desde el cielo. Mi amor, me hace falta. No puedo seguir sin ti. Lorena, no puedo. Ayúdame desde el cielo, mi amor. Que yo acá estaré rezando por ti. Hasta el día que nos encontremos, chica. Lo que
murió mi mamá, gordo Julio. Llorar no sabía. Tranquilo, mamá, pelado Andrés. Mamá pude decirle lo tanto que la amaba, ¿sabe? Pues llorar parecía. ¿Sabe qué? Está muerta tu mamá. Tenemos que vengarla. Ahorita vamos a verlo al chino y a su madre. Le vamos a decir picadillo. Hay que matarlo, su madre. Hay que matarlo, pelado Andrés, tranquilo, mamá. Que esa muerte la vamos a vengar. Vámonos, pelado Andrés. Más por Dios, Pedro Díaz. Disculpa que no te haya acompañado, pelado Andrés. Lo que pasa es que a mí no me gusta visitar los cementerios, nada. Tranquilo, chino, todo bien. Oye, chino, vamos a hacerle huevadas a su madre, chino. Hacemos huevadas, ¿ah? ¿Qué dice, pelado Andrés? De una, más rápido que de inmediato, chino. Ya, pues si le vamos a hacer huevadas, tiene que ser ahora. La plena, vamos. De una, vamos, pícala. Somos de calle, que brilla mi corazón. Se me fueron las velas, del vuelo las tengo yo. Porque somos de calle, hay brilla y corazón. Se me fueron las velas, del vuelo las tengo yo. Legal, o nos vamos al ilegal. Esto es negocio para no lo coja personal. Y yo sé, hoy día estás aquí mi pan. Aguanta. Parece que aquí en Boliche no está ese pelado, loco. Oye, no se lo ve en ningún lado ese pelado. Oye, ¿qué tal si no vamos al otro lado del puente? ¿Qué dices, loco? Vámonos al otro lado del puente a buscar a ese pelado. Ahí puede estar, ¿ah? Vamos, a ver. En la mano que te alimenta, y aquí no puedes romper la palabra de hombre. Pues con tu vida puede ser que a ti te la cobre. No dañes tu récord, pa' con un anormal. Las leyes de la calle no son las del tribunal. Aquí los jueces dictan las... ¿Quién me aplaude? Habla Andrés. Habla Gordo Julio. ¿Cómo es flaca? Habla Chino. No me aplaude. ¿Tu mamá está ahí? Adentro está. Dile que quiero hablar con ella. Dátela ya. Oye, la veterana es buen dato, sí te va a contar todo, si sabes. La mamá siempre ha sido propia, sí, tranquilo nomás. Tranquilo, pelado Andrés, no se va a saber. La venganza es nuestra, loco, tranquilo. ¿Qué fue Chin? ¿Cómo es la cosa, Panchita? ¿Cómo es Panchita? ¿Cómo estás, mijito? Vieja, venimos a hacerte una pregunta. Sí. Oye, ¿tú sabes quién mató a la mamá Andrés? Sí, yo sí sé. ¿Tú sabes? ¿Quién fue? Es un pelado que le dicen el pibe. Ah, el pibe. Es el mismo, entonces. Lo hemos buscado por todas partes y no lo encontramos. ¿Tú sabes dónde para? ¿Tú sabes dónde para? Sí, yo sí sé. Yo hablo contigo, vea. Cuenta. Sé lo que te pasó, Andrés. Oye, flaca, ¿tú sabes la movida? Sí, sino que mi mamá no me dio permiso. No, tranquila, que todo esto lo vamos a arreglar. Está dura tu mamá, ¿no? Ella apretada. Todo bien, muchachos. Vamos a arreglar la muerte de la mamá de Andrés. Pila, ya tengo el dato, muchacho. Ya sé dónde está el man. Panchita, apriétame a la flaca un ratito, yo te traigo más reglas. Ya sabe que anda conmigo anda segura. ¿Ah? Está bien. Mira, se la traigo completa. Vamos, mira. Dios mío, cuida. Nos vemos, Panchita. Todo bien. Vamos. Tranquilo nomás, pelado, que ya mismo sale. ¿Tú sí te acuerdas del man? No me voy a acordar, si me acuerdo. Mira, ese man es. Ya, tranquilo nomás, deja lo que pase. Hola, vamos. No me mate, ven acá. Y cuando mataste a mi mamá, hijo de puta. Vámonos, loco. Yo te dije que íbamos a vengar la muerte de tu mamá. Aquí a
al fin vengamos la muerte de mi madre, loco. ¿Qué? ¿Ya está? Ya, pues eso es rápido. Ya está, mija, vámonos. Vámonos. No te muevas porque te quiebro. Tranquilo. Gordo, tira. Aguanta, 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 espérate. Quieto, no te mira por lado. Bájate, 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 bájate el carro. Tranquilo, ya está. Bájate. Bájate. Robar. No va a ser, si el carro está bonito, ñaño y estaba vaca, ¿sí o no, flaca? La plena. Vamos, chino, está el billete. Pila, nos vamos en mi carrito. Oye, chino, ¿tienes licencia? ¿Para qué preguntas, juega? Hágalo. Es palo, chino, vamos, vamos. Comprate algo, chino. No, vaya, compren algo, muchachos, en la panadería. Vaya, saca de ahí lo que tienes. Ya, posible, ya vi. Amecita, bueno, véndame una colita. Cuatro panes, por favor. Oye, chino, aquí en Guayaquil tengo un pinto bueno, chino. ¿Es bueno de verdad? Es de un man que compra y vende cacao. Habla bien, ya, pero organízate, pues. Añaño, ¿sí va a organizar? Lógico, pues, hermano, ya está aprendiendo, pero organízase, vamos. Está pase, chévere, pila. Bacán, chino. Muchacho, pila, vámonos. Señora, ¿no me pagó? ¡Cóbraselo al chino! ¡Allá, siempre al chino! ¡Lleve nomás! ¡Chino, ahora! ¡Al fondo! ¡Vamos, vamos! ¡Esto es un asalto! ¡Nadie se mueve! ¡Que nadie se mueve, he dicho! Tranquilo, llévate el dinero, pero no me mates, tranquilo, no me mates. ¡Cállate, te mato con tu desgraciado! ¡Cuidado, muévete! ¡Se lo maté! ¡Escucha, tú vete! Súbete, loco. No, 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 no te bajes. Súbete, ve. Estás cabreado, loco, ya. Mira, si lo mataste.
está chévere, es el primero, pero no va a ser ni el único ni el último, no jodas, mierda. Yo no sé qué estás haciendo en estos momentos. Yo no me atreví a llamarte, porque yo no sé si te molesto. Pienso que es mejor hablarte en un mensaje de texto. Yo no me atreví a llamarte, porque yo no sé si te molesto. Vamos a hacer una mierda aquí, ñaño. Ya, pero acá. Vamos, ¿sí? Placa, sigue nomás, sigue nomás, que está en mi casa, ñaño. Muchachos, pónganse pila que este carro ya lo dejamos botado. Nos vemos ahora en Satélite. 11. ¿Cómo es, Panchita? El tuerto. ¿Cuándo saliste? Uy, no me soportaban en la cárcel y por eso estoy aquí. ¿Cómo está mi gente? ¿Cómo está mi zona? Esta ya no es tu zona. ¿Cómo que no es mi zona? El que manda aquí es el chino, el que te sacó el ojo. ¡Ay, no te vas, chino! ¡Es una broma, chino! ¡Qué broma! ¡Es una broma! ¡Ay, ay, ay! ¡Hasta la gana de fumar se me quitó! ¡Cuidado! ¿Sí te das cuenta de lo que estás diciendo? ¡A mí no me va a traer! ¿Dónde está? ¿Dónde está ese chino? Para allá en la discoteca, en el Satélite. A mí no me digas nada. Tú no me has visto. Tú no sabes nada de mí. Que hoy día apaga, chico de puta. ¿Todo bien, tuerto? Mi panas. ¿Cómo es la cosa, pata pata? ¿Y esta man? Es mía, pues. Ya, pues dámelo un ratito. Ya, siga nomás. Hola, serio, pues. Yo no vengo por mujeres. Yo quiero que tú me digas, ¿dónde está el chino? ¿El chino? El chino está en la discoteca Satélite, loco. ¿Y la banda? Chiquitín, Cachincho y Pirulinos. Están allá en la esquina, dos cuadras, ñaños. Allá voy. Acaba por la teta el chino. ¿Y por qué el Pirulino? Oye, salió el tuerto por la cana, mi pana. El chino me entró robado, con el con ganas. Oye, esa banda la tiene jurada nosotros. ¿Así que dedica? Yo tengo miedo, loco. Ah, hay que ponerse pila, loco. Tenemos que estar pila, Pirulino. Vamos, avísale al chino. ¿Y a dónde va? ¡Muerto, tuerto! ¡Muerto, tuerto! El que me la hace me la paga. Porque ya regresó la banda del tuerto. ¡No, tuerto! ¡No! ¡No, tuerto!
¡Ey! ¡Aguanta, tuerto, tuerto! ¡La tenía jurada! Está rica esta rifa colorada, vale ahí. Está buena, bro. Está recontra propia, ñaño. Muchachos, mataron al chino. ¡Al chino lo mataron, colorado! ¿Y quién lo mató? El tuerto que sale de la pena y recién. ¡Esa nota! Anda buscando la banda para eliminarlo. Así que sáquense las del pueblo. Voy, colorado. Vámonos, ponte pila, colorado. Vámonos. Ya voy. Vámonos, pelada. Ya no voy. Vámonos. Ya voy, te estoy diciendo. Pero te dije que... Vámonos. Oye, ponte pila, colorado. Vámonos de aquí antes que se van los barcos. Saquémosla también nosotros de aquí. La plena, loco, vamos. Chino. ¡Tuerto! ¡Esto es tuyo! Papa, es una papa, va a ser ahí la papa, mira. Oye, ahora si lo que es chistoso, loco, es un poco de papa que lo que me regale para comer, que tengo hambre, ñaño. ¿Y cómo así, mi bro? Ya tu fama se te acabó, desde que murió el chino, tú no vales nada, loco, bueno, mejor sácatela. Oye, habla ya, serio, loco. Que te la gordo. Habla serio, loco. Mejor sácate, sabes que te va a hacer huevar, me va a dar de gordo. Ya, lo sabes que no me vas a hincar, loco. Deja caminar. ¿Qué te pasa, loco? Regálame unos paquetitos, loco. No tengo para ustedes. Pues ahí tienes, loco. No tengo. Oye, ¿vos no te acuerdas de mi balón? Habla así. ¿Quién eres tú? Oye, yo soy el man de la banda del chino, loco. Eran. Ahora no son nadie. Oye, loco, me vas a regalar, tú me lo cojo los paquetes. ¿Quién te me vas a coger? No, usted con los pies. Oye, aguante. ¿Qué te pasa, gordito? No, ya me voy. No, detente, espérate nomás. ¿Qué quiero contigo hablar? Andate, te vi. Allá anda el barbón. Sí, lo que pasa es que yo le pido unos paquetes al barbón y no me quiso regalar. Pero me hubieras dicho a mí, pues. ¿Qué usted vende, madrina? No, yo no, pero mi marido sí los consume. Si quieres, ¿en serio, traigo, madrina? Te los puedo facilitar. Tengo. Gracias, madrina. Y son los que huelen rico, son originales, madrina. Cualquier toma me avisa, yo se los hago, ¿eh? Chao, Marina, gracias. ¿Qué fue, ñaña? ¿Le diste lo que te encargué? Sí, no te preocupes, ese veneno ya va en camino. Sí, ñañita, ya era hora que paguen los desgraciados la muerte de mi marido. Hola, vamos. No me mate, ven acá. Y cuando mataste a mi mamá, hijo de puta. Vámonos, loco. Yo te dije que íbamos a vengar la muerte de tu mamá. No te preocupes, ese veneno es efectivo. Ya, pelado Andrés. Ya, gordo Julio. Dame un toque, ñaño. ¿Un toque? Sí, ñaño.
Si no estoy fumando, estoy comiendo. ¿Cuánto qué comida, bro? No, ya ves, comiendo. Oye, peladre, yo soy tu pana, ñaño, dame un toque de jama. No, ñaño, no ves que estoy comiendo. Ya, peladre, la verdad que tengo hambre, bro, tengo hambre. No deja de ser atrás, si es gordo Julio, no. ¿Por qué me hice eso, peladre? Está quitando la comida. Toma, toma, toma tu comida, no, bro. No, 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 hágala, ñaño, hágala. No, no quiero. Come, peladre, más, no, come, no come. No quiero, come. No quiero. ¿Sabes qué? Hagámonos un grifo mejor. Ya, pues. Ah, nos hagamos un grifo. Oye, peladre, más te importa la droga que la comida, ¿no? ¿Ah? ¿Qué sabe aquí, gordo? Ya todo bien, ñaño, todo aquí. Bien. Tengo mantequita, mira cómo suena, está rico, ¿sí te das cuenta? Toma, peladre, hágala ahí. Está de rica, peladre. Oye. Oye, si sabes que cada vez que me armo la pistola, ya yo me acuerdo del pelado del chino, el panita. ¿Te acuerdas del chino? El chino. Era batracio, el chino. Oye, el chino era batracio al comienzo, pero después era buen dato, hermano, si sabes, loco. Buen dato. Si me enseñó a usar droga y a robar, buen dato. Pero el man era bacán, ñaño, ¿sabes qué? El man, cualquier cantidad de nota nos daba para vacilar cuando teníamos billetes. ¿Te acuerdas del tipo que hicimos ese gane por allá y tiene harta plata? ¿Sí te acuerdas? Teníamos los bolsillos llenos de billetes. Una peladota que vacilaba, ¿dónde? ¿Sí te acuerdas? Era bacán. No me voy a acordar. Toma, peladre, vacila, vacila. Oye, así la vida, ñaño. ¿Sabes qué? La plena que estamos llevaditos ahorita, bro. Ah. Lo que es la nota, lo que es la marihuana, si sabes, ñaño. Pero si esto todo pasa. Mira, ñaño, ahora tengo que pedir 10 centavos para fumarme mi pistolita, brother. Ah, pero si esto todo pasa, ñañito. Estamos en la mierda, gordo Julio. Así es la vida, brother. Oye, pero Andrés, me duele algo aquí, ñaño. ¿Qué te pasa, gordo Julio? Siento algo, brother. Habla serio. Pero creo que esta nota que está bien rica, pero está buena. ¿Qué te pasa con esto, gordo Julio? Me duele, loco, el corazón. Habla serio. ¡Me muero! Gordo Julio. Oye, gordo, ¿qué te pasa, gordo? ¡Gordo! ¡Gordos! Oye, ¿qué te pasa, gordo Julio? ¡Gordos! ¡Te vas a morir, gordo! ¡Pórtate serios! ¡Gordo Julio! ¡Pana! ¡Amigo! ¡Está gordo Julio! Tú no eres mi pana. Tú no eres mi amigo. Porque un amigo no le da droga. No le enseña a robar a otro amigo. ¡Gordo Julio! ¡Muérete! ¡Andrés! ¡Andrés! ¿Quién es? Soy el demonio que vive en ti, desde el primer momento que consumiste droga. ¡No, ándate de aquí! ¡Eres ándate. Mío! ¡No! ¡Me perteneces! ¡Eres mío, siénteme! ¡No! ¡Siente la envidia! ¡Siente el odio! ¡El rencor hacia tus semejantes! ¡No! ¡Eres mío! ¡Momo! ¡Tonto! ¡Estúpido! ¡Eres una miseria humana! ¡Y eres mío! ¡Mío! ¡Mío! ¡Andrés! ¡Andrés! ¡No! ¡Hijo! ¡Hijo! ¡Al fin te encuentro! ¡Hijo! ¡Perdóname, hijo! ¡Papá! ¡Perdóname, papito lindo! ¡Perdóname! ¡Por mi culpa estás así! ¡Mío, perdóname, papito, perdóname! Porque son las ¡por mi culpa murió tu mamá! ¡Mío! ¡Andrés! ¡Andrés, mío, qué te pasa! ¡Mío! ¡Mío, no! ¡No, Dios mío, no! ¿Qué le pasa? Oye, tú eres malo, eres bobo, eres tonto, eres estúpido para jugar. ¿Por qué me hiciste así? Porque eso es lo que eres, eres malo para jugar, ¿no te he visto? Tú tienes que estudiar, estudiar. Andrés, estudiar al cuarto, vete, vete, estudiar. Que de afecto tú le has dado bien poco.
¡No puede ser vivo! Vienes con tus cuentos porque llegas a esta hora, sales ahí de la tarde del colegio. ¿Y dónde te habrás quedado? ¡Te largas a buscar la maleta! Estaban armados, papá. ¿A dónde? ¡Atrás! ¡No me tengo que ir a la maleta! ¡Fuerte! ¿Qué he hecho con mi familia? ¡Lo he puesto a todos! ¿Pero por qué? ¿Por qué haces esto? ¿A quién has aprendido eso? ¡Yo te he enseñado a fumar! ¿Tú me has visto fumando alguna vez? No, pero dime si alguna vez me diste amor. Cuando tenía algún problema, me ayudaste, no me ayudabas. ¡Perdóname, Dios! ¡Perdóname! Es tarde para pedir perdón. ¿No te has dado cuenta que ya soy un hombre? ¿No te das cuenta que ya soy un hombre? Si ya eres un hombre, entonces te largas. Anda a trabajar, anda a ganarte tú tu dinero para tus bichos. ¡Lárgate! ¡Por mi culpa murió mi hijo! Que viviera lo que tú no has vivido. No me pelees con pandillas, me van a matar, ¿no? Anda, si quieres, cuenta con eso, marihuana, y anda a verlo tú, si quieres. Lárgate tú sola. Porque eso te dice la gente. ¡Perdóname, mío! ¡Perdóname, mío! ¡No! ¡No! ¡Perdóname por hacer eso! ¡Mío! ¡Perdóname, Dios! ¡Perdóname! No basta, porque de haber tenido un problema lo habría resuelto. Yo, everybody. My generation's a hip-hop nation. Yo, yo. Desde la cumbre del demente, presentando a los caballeros de la noche. Ritmo de la calle, RC Company. Tú ya sabes, el sello del mando. Ecuatoriano 100%, no aceptamos clonaciones. Droga, es mi sitio del fin. No coja ese camino que es difícil de salir. Droga, es mi sitio del fin. No coja ese camino que es difícil de salir. Droga, es mi sitio del fin. No coja ese camino que es difícil de salir. Droga, es mi sitio del fin. No coja ese camino que es difícil de salir. Saliendo del colegio una banda lo asaltó. Llegó a su casa, solo encontraba discusión. Fue por reclamar lo que le pertenecía. Llegar a pensar que sería su peor día. Desde aquel momento llegó la oscuridad. Asaltaba